आज हम मुगुंटा रेड्डी और उनके बेटे राघव मुगुंटा रेड्डी के बारे में आपको बता रहे हैं। कल एनडीए यानी कि प्रधानमंत्री जी की जो अलायंस है एनडीए, उसके घटक दल टीडीपी ने उनको अपना मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनाने के लिए उम्मीदवार बना लिया है। यानी कि प्रधानमंत्री मोदी और पूरी की पूरी भारतीय जनता पार्टी अब अरविंद केजरीवाल जी के खिलाफ जो मुख्य गवाह है, उनके परिवार के लिए वोट मांगेंगे। हमारा सवाल है, ये रिश्ता क्या कहलाता है? हर आदमी जो अरविंद केजरीवाल के खिलाफ इतने दबाव के बाद, जेल डालने के बाद गवाही देता है, वो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी से सीधा जुड़ा हुआ है। ऐसा नहीं कि कोई दूर का रिश्ते नाता करके जुड़ा हुआ है, सीधा जुड़ा हुआ है। एमएसआर को भारतीय जनता पार्टी के एनडीए के टीडीपी ने अपना उम्मीदवार बनाया है और वो पिछले कई दिनों से वहां पे कैंपेनिंग कर रहे हैं। तो हम जिस तरीके से अरविंद केजरीवाल जी ने कोर्ट में कहा था, शरद रेड्डी की कंपनी ने 55 करोड़ रुपए आरोपी बनने के बाद भारतीय जनता पार्टी को दिए, इसकी जांच भी ईडी करे। That's the Aam Aadmi Party briefing. Harish Khurana ji is with us right now. Harish Khurana ji, several points, sir, that are being raised. एक तो आम आदमी पार्टी के एक और मंत्री को समन किया, sir. He's just reached the ED office. Kailash Gehlot, sir, one point on that. And second point on that, Kejriwal ko Ashirwad campaign, sir. BJP alleging the number is not reachable. It doesn't exist. We tried to do that, sir. It is, in fact, the number couldn't be reached upon, sir. Harish ji. Just getting back to that BJP leader for a quick reaction there. But in the meantime, another briefing taking place. Atishi is about to speak now. Saurabh Bhardwaj, as we were hearing from the Aam Aadmi Party on a daily basis, that we're looking at these press briefings and what they call as bada khulasas that they have been doing over the arrest of Arvind Kejriwal until the time that he remains in the ED custody till the 1st of April. Meanwhile, another mantri who was said to be during the time as far as the drafting of this policy was being done is being questioned by the Enforcement Directorate. सेक्रेटरी थे मनीष सिसोदिया जी के, जिनका बयान मात्र इतना है कि उनको सीएम रेजिडेंस में एक्साइज पॉलिसी से जुड़े हुए कुछ कागज पकड़ाए गए। सी अरविंद का बयान कहीं पर भी नहीं कहता कि अरविंद केजरीवाल जी ने पैसे लिए, किसी ने अरविंद केजरीवाल जी को पैसे दिए। वो सिर्फ इतना कहता है कि सीएम रेजिडेंस में एक्साइज पॉलिसी से जुड़े उनको कुछ कागज मिले। इसमें पैसे के लेन देन का कोई बयान नहीं। दूसरा बयान, शरद चंद्र रेड्डी, जिनके बारे में आज देश का बच्चा बच्चा जानता है कि साउथ लॉबी के शराब कारोबारी शरद चंद्र रेड्डी ने। Well, Shivani is also with us right now. Shivani, this campaign that Sunita Kejriwal released yesterday, within 24 hours, it seems that the number is no longer functional. Amita, the WhatsApp number that was released after a video message where Sunita Kejriwal had launched a campaign, Kejriwal Ko Ashirwad, yesterday is not functioning now, as Meghna has already shown that the number does not exist. It shows it's invalid number. And not only this, few BJP leaders have also tweeted about it, including Shehzad Poonawalla, and there are screenshots on the social media that are also showing certain messages that were given on this WhatsApp number by the people of Delhi, calling for resignation from Delhi's Chief Minister Arvind Kejriwal. So it seems that one of the reasons for this number not working can be that it has been withheld by the Aam Aadmi Party. That is the allegation that's coming in from the BJP. We need to be very sure about this because we'll be waiting for an official response on this particular case from the Aam Aadmi Party. And we've been seeing, Amita, that each day since Arvind Kejriwal has been arrested by the ED, there are press conferences and protests that are happening from the Aam Aadmi Party. And now
this campaign seems to be backfiring because the number is not working, and a number of messages that are also circulating on the WhatsApp and also on the social media platforms showing certain messages that demand resignation from the Chief Minister of Delhi. So we have to wait for an official response from the Aam Aadmi Party.